Posachedwapa tikupasirani zimene ayankhula Bon Kalindo lero lino pa 10 February 2025. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lake lotchedwa Malawi First. Lero lino pa 10 February abweranso ndipo ayankhula moteremu. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, kuwamenyera ufulu wa Malawi ndiye ntchito imene ndinasankha ine, kuwalankhulira anthu amene ali osauka, amene alibe kuthekera kuti angakafikeko kumene kumafunidwa kulankhulidwako. Ine ndi amene ndimakafika. Ntchito imene ndinayisankha ndekha ndipo palibe amene anandituma. Ndipo ndimakondwera kunja kukacha chonchi, ndimakhonza kuzuka mofulumira kuti ndiyalankhulire Amalawi, osayang'anira chigawo, osayang'anira mtundu, from Nsanje to Chitipa. Ndiye ineyo ameneyo. Choncho Amalawi mukuyenera mudziwe kunena kuti ine sine wachipani, sine wa DPP, sine wa UDF, sine wa AFORD, sine wa UTM, sine wa MCP, koma ndine wa Mmalawi. Ine ndine ndimamuyimirira Mmalawi wina aliyense, kaya ndiwe Nyakusa, kaya ndiwe Nkhonde, kaya ndiwe Mtumbuka, kaya ndiwe Mulomwe, kaya ndiwe Muyawo, kaya ndiwe Ngoni, kaya ndiwe Nsena. Ine ndimayimirira amene ngakhale ulo uli ziko lakunja, ndimakuyimirira chifukwa ndikudziwa kunena kuti Amalawi ambiri adapita kunjako chifukwa cha mavuto, chifukwa cha umphawi, chifukwa cha usogoleri wovunda, asogoleri athu akuno ku Malawi amene amangoyang'ana za iwo. Choncho wina usandifanize ine. Ngati iweyo ndiwe activist koma wachipani cha DPP, uzipanga zimenezozo, ndi zimene iwe unasankha. Kaya ndiwe activist koma umalankhulira UDF, uzipanga zimenezo, ndi zimene iwe udasankha. Kaya ndiwe activist koma umayimirira UTM, zili ndi iwe, ndi chisankho chako. Choncho kunditchula ine mayina, kumanditukwana, kumanena kuti ine ndine kanyimbi, ine ndine ophwisaphwisa, ineyo ndine ofuna ndizilandira ndalama kuma akaunti kwanga, ndipo you just waste time. Pali munthu wina watulusa audio yake yondinyoza, ati ineyo ndimayamikira aboma. Ine ndilibe udani ndi munthu wina aliyense. Cholinga changa ine ndimafuna ndi munthu wosaukayo apeze bwino. Ndipo iwe ngati uli wanzeru, popeza ukuyimirira DPP, ndiye wauze tu a DPP yo akagawe chimanga, wauze tu a DPP yo kapena chipani chakocho chikagawe magesi, uchiuze ti chipani chakocho kuti chikakonze msewu. Choncho kundinyoza ine, kunena kuti abwanji ndikutumikira, ndikukhala ngati ndikufuna ndizisuka boma, you don't know what you are doing. And nthawi yokuti ndizikakangana ndi anthu mmene Amalawi akuvutikira, inetu nthawi imeneyo ndilibetu. Ine ndikamalandira foni kuchokera kumakanjira kunena kuti, "Akalindo, uchene audio yanu imene munajambula yonena kuti kumakanjira hospital kulibeko magesi, magesi abwera maleroli, abwera mama wake wa siku limene lija," ine ndimanyadira. Ineyo tu ndimanyadira. Ndikamalandira foni kunena kuti, "Akalindo, a DC, inuti ndinu president wa amphawi. Tikunena panopa ambulance inalandidwa ija kuchokera kumakanjira kupita kumangochi boma yabwera usiku wa siku lomwe lija, a minister anangoyimba foni," ndimangodziwa kuti amene ndikhumbize chiponda wagwira ntchito. "Akalindo, zija mwajambula kunena kuti Vitumbiko Mumba abwere ku Lujeri, abwere ku ayendere ma estate, zoonadi anthu akuvutika. A estate ya Lujeri akumenya pakana anthu ndipo akuwazuza anthu," ine kunyadatu. Ndikamalandira foni kuchokera ku Ngo Board kunena kuti, "We want to find out more about what is happening in Liwonde. Kodi anthu akuzunzidwa bwanji malinga ndi ntchito zawo zimene sanalandire ndalama?" ine kunyadiratu. Choncho do not waste much of your time kumanditenga ine kukhala mu line yanu yokuti ndizipanga za ndale, ndizipanga za zipani. Ine sine wa chipani. Ndipo ngati ku DPP Angapange chabwino, ine ndimayamikiratu. Kapa ngati apanga zofoyera, ndimabandula. Chimodzimodzinso zipani zonse, kaya sindiona kuti ati uyu kaya ndi wa UDF, kaya uyu ndi wa UTM, kaya uyu ndi wa Ford, ndimangoswa, ndimangoswa kuswa. Motero kuti ine ndi mmene ine ndilili. Motero kutinso lero ndili m'matchalichi. Matchalichi ndi amene Amalawi amati akamva nkhawa amapita ndikumakadandaula, ndikumakapemphera. Ndipo timakuthokozani inu matchalichi osiyanasiyana, kuchokera Akhristu onse komanso inu Asilamu, kuti mmakhalapo mu nyengo za Amalawi, Amalawi akamavutika. Ndipo timakunyadirani, kaya ndinu a Nkhoma Sinodi, kaya ndinu a Blantyre Synod CCAP, kaya ndinu Livingstonia, kaya ndinu Asilamu, kaya ndinu a Prophet Bushiri, kaya ndinu Anyangulu akuwaliranji, kaya ndinu a Prophet, kaya ndinu a Pastor Rasha Zimba, kaya ndinu a Prophet Mbewe, timakunyadirani. Kaya ndinu ndani, timakunyadirani, makamaka mukafika nthawi yowathandiza Amalawi. Ndafuna ndizuzule pano mchitidwe umene wachitika ku Chikwawa. Ndipo ndikuziwa kuti audio imeneyi anthu ena osayimvesa bwino anenanso kuti ine Boni Kalindo ndaukira, ndikunyoza Asilamu. Ayi, ineyo sindikunyoza Asilamu, koma ndimangonena chilungamo. Zimene zachitika ku Chikwawa, mwina Amalawi ambiri mwaziona ndipo mwaziwerenga komanso mwaziona nokha, popeza inayo ndi video. Gulu lina la Chisilamu lidapita ku Chikwawa, mmuzi wina, ndikukachita convert anthu onse am'muzimo kuti alowe Chisilamu. Reason yake, kufuna kuwagawira ufa. Ndikuona kumeneko mchitidwe umenewo, that is a human right abuse, kumulakwira munthu, kumuchita force munthu kupanga chimene iyeyo sakufuna chifukwa cha njala. Tiyeni ifeyo amatchalichi tisawapite kukapereka zinthu kwa anthu ndi cholinga kuti tiyalowese mu tchalichi mwathu. Ndikunenatu ndi inu mbungwe lina la Chisilamu lophatikiza ndi Amwenye limodzinso ndi Amalawi amene munakatengera advantage ya njala anthu akuchikwawa ndi Nsanje, kumene kuli njala yoopsa, kutengera advantage ndi kuwachita convert anthu ndikumanyoza zina la Yesu, kunena kuti Yesu si mwana wa Mulungu, ndi mtumiki chabe amene anangotumidwa, si mwana wa Mulungu, koma iye ayi, Muhamadi ndiye mneneri woona. Kumeneko ndikulakwa kwambiri. And inuyo amene mmayang'anira mipingo mu dziko lino la Malawi, ngati a PAC, you need to condemn this. Mabungwe akapena matchalichi asatengerepo advantage ya kusauka kwa anthu ndi kupanga zimene zachitika ku Chikwawa. Zachitika ku Chikwawa zijazo si zinthu zoyenerera mu dziko la democracy limene anthu ali ndi ufulu wa chipembedzo, amene anthu ali ndi ufulu olowa tchalichi chimene akufuna, umene anthu ali ndi ufulu olowa chipani, ufulu ochita associate mu china chilichonse chimene iwo akufuna. Kuwachita convert anthu kupita mu Chisilamu ndikumanyoza zina la Yesu ndikulakwa. Ndiye ndifunse kunena kuti mukanakhala inuyo Asilamu, kunena kuti mwamuona Prophet Bushiri, mwamuona Prophet Mbewe, kumuona Prophet Nyangulu wakuwaliranji akuwauza anthu kunena kuti chokani mu Chisilamu mulowe mu Chikhristu, simukanalusa? Izizizi zooneka chonchi, zooneka chonchizi, zikuoneka ngati za simple, koma zimenezi zikhoza kubweretsa mkangano pakati pa Amalawi. Zachitika zija kuchikwawa should be condemned in the strongest terms and must not happen again in Malawi. Inuyo bungwe la association ya Asilamu mukuyenera muyifufuze nkhani imeneyi, chifukwa zimenezi zikanakuchitikirani inuyo, ine I know you, I know you, mukanapita nthawi zino ndiye kuti maso atatulukamo akuluakulu a Kadiria ndi akuluakulu a ujeni a chipembedzo china cha Chisilamu. Chipaja mulipo mitundu iwiri. Nthawi zino muli mma TV, mwinanso mukuotcha matchalichi kuti mwanyoza mneneri Muhammad, and inuyonso you are repeating the same. Taonapo ifeyo anthu akugawa zipangizo, akugawa chithandizo. Taonapo aBushiri, ineyo ndamuonapo Bushiri ali ndi matraki osiyanasiyana, sanayambe waauzapo anthu kuti alowe mu chalichi mwache ECG. Ndaonapo ine aprofeti Mbewe akumachinga akugawa katundu wochuluka, zakudya, sanayambe auza anthu kuti alowe ku Living Word Evangelistic. Ndamuonapo Prophet Chitete wakumalosa uko akugawa zinthu, sinambe ndamuonapo akuuza anthu kuti lowani muchalichi mwanga. Chimodzimodzinso tamuonapo Pastor Rasha Zimba wakumchinji, uje ni Pastor Nyangulu wakuwaliranji amene amagawa katundu chaka ndi chaka, mabulangete nkati, koma sanauzepo anthu kuti alowe mu sinagogi ayi. Sonje zimene zachitika ku Chikwawa zija, kuuza muzi wonse ena kuma kuti anene Korani ija kumalephera, kumangokunena, kumangofuula ncholinga kuti alandire chakudya. Zimene zija ndi zolakwika kwambiri. Ndikupempheni inuyo akuluakulu a mpingo wa Chisilamu, timakulemekezani kwambiri, ndipo ina ifeyo makolo athu ndi anabadwira kumeneko ndithu, ndi Asilamu ndithu, koma sitinaonepo zachitika zija. Even olo ulamuliro wa Bakiri Muluzi amenenso ndi Msilamu, President Bakiri Muluzi akhala pa mpando pakana achokapo, sanatenge ziko lino kuwauza anthu kunena kuti tiye tilipange ziko lino likhale la Chisilamu. Choncho pakufunikira ulemu kwambiri, ulemu upite kwa wina aliyense, aliyense amulemekeze nzache, aliyense akhale ndi ufulu wosankha chipembedzo chimene akufuna. Tisatenge chakudya, tisatenge umphawi wa Malawi ndikuutenga ngati ndi nyambo yowalowesera anthu mu mpingo mwathu. Choncho zimene zachitika ku Chikwawa ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri mu dziko la democracy, zimene sizikuyenera kuti ziloledwe kuti zizipitiriranso ayi, sizikuyenera kupanga chonchoyi. Uthenga ukupita kwa wamkulu wa polisi Mayi Yolamu kunena kuti kudeza kuli wachitatu osatira kwa aosi amene ndi mzimayi akupanga zachinyengo kwambiri, akumapita dera lina lotchedwa Maburundi ndikumalandira ndalama ndikumatulusa katundu ochokera kuno ku Malawi kumapitisa ku Mozambiki. Wiki yatha matraki agwidwa kumenekoko a Dodima akutulusa chimanga, and amene amachita engineer zimene zizi ndi mzimayi amene udindo wache ndi wa inspector kudeza ku boda ku polisi. Mzimayi amene akupanga zachinyengo kwambiri, and ngati MRA sikutulusa ndalama, sikupanga ndalama, kuli zachinyengo zimene mzimayi amene ati ali ndi ma connection ndi MCP, ndiye akupangira zimenezo kuti ati iye ali ndi mphamvu. Zimenezi zikuchitika madera ambiri, ngakhalenso kumwanza. Kumwanzanso kuli apolisi ena amene akuti pamwanza paja pakamadusa chamba, akuchigwira chamba chija koma ndikuchizembesa, and chamba chambiri chichi kumakhala cha ma ministers, and zachinyengo zangati zimene zizi sizikuchitidwa exposed. Akanakhala kuti ni munthu wosauka tikunena panopa ali mundende, akanakhala kuti ni munthu wokuti alibe ma connections ndi ku MCP, ndiye kuti munthu ameneyoyo ali mundende. And Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri kuti we have even men in uniform, women in uniform amene ali ku polisi, koma they are not doing the needful, they are doing practicing corruption, akupanga zinthu zoopsa kwambiri. Choncho ndimafuna ndikuwuzeni inu amayi Yolamu kunena kuti tathamangirani kudeza ku boda, mupite malo amene amatchedwa kuti Burundi. Kumenekoko kuli mzimayi wina wa polisi, third in command, inspector, akupanga zachinyengo. Ndipo inu a Anti-Corruption Bureau, ngati mukulifuna zinalo, ndili nalo mayina a anthu amene akupanga, apolisi amene akupanga zachinyengo ku ujeni uku kudeza ku boda, ndili nawo. Inunso aku a headquarters Area 30, ngati mukulifunanso zina la mzimayi amene, ineyo ndili nalo. Ndikungopangira ulemu, koma mumulangize mzimayi wanu, akuzuza ngakhale apolisi anzache. So kailonso akaba ndalamazo, anthu akampasa ndalama, akatulusa katunduyo kupita kunja, ndalamazo akudya yekha ndikumaopseza, ndikumanena kuti ine ndine president. Nkumanena kuti ino ndi nthawi yathu, ifeyo ndife a MCP. Paja apolisi ena ndi agalutu, apolisi ena ndi agalu. Mboma mumukuwatenga apolisi ena ngati ndi osafunika, ndi awa mungu apanga ma transfers, kuyiwala zokuti ana amenewo ali ndi ana amene ali m'masukulu akwe ali nthawi zino ali malima chimanga chawo m'malainimu kuti malinga ndi njalayi, kuti mwina apeze kena akache kathumba kamodzi. Lero mukuwapanga transfer, nkumanena kuti boma lino ndi lanu, dziko lino ndi lanu, inu a MCP. Aliyense amene akuoneka kuti ndi Mulomwe kapena ndi Mtumbuka, ameneyo akuchoka. Amene akuoneka kuti ndi Muyawo akuchoka. Kuwamwazamwaza anthu, dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti zinthu zanu zimene mukupanga kumene kuti kuziona dziko linolo paliponse pakubedwa. Ngakhale ulo ku chipatala cha Central kuzomba anaba ndalama, anagawana. Lero ma auditors mukupita kumenekonso, musamale, chifukwa akaunti imene akufuna kukakuonesani nkhani ya auditing ndi akaunti yayikulu imene ndalamazo sizinachosedweko. Apangana kale kuti akakuoneseni akaunti yaying'ono, komanso at the same time akukonzerani ka package kanu kuti nanunso munyambite. Ndiye mukakalandira, ifenso zonsezo tikuziziwa ndipo tizipereka paja pamachedwa pa ACB. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Uku kunali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero lino pa 10 February 2024. Nkutheka muli ndi maganizo osiyana kapena ofananirako ndi a Bon Kalindo. Tachitani comment tione kuti mukusiyana kapena mukufanana maganizidwe motani.